Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tóile aijjar ziyán news eriya yián de asé, Bormar de asé, Bormar midiyattú publish goijjé. Bormar zibá niki presidentor spokesperson asé, Zaw Htway. Tóile ar, tóile íbar torfóttu confirm goríyore hoói dahádde, Arkan state or mazé 50 uggúa officer, noiya militaryr officer de asé, fulicor háñs finaiyóre Arkan state or mazé foóñsaiyé. 50 uggúa captain or lieutenant colonels, dhoóñr dhoóñr rank wala endilla officer ókkol. Tóile taráre foóñsaiyé de bóle ek de asé ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army, ar de asé Bormar de asé, Bormar loi fight goré de óthenumilla Mogor AA Arkan Army tarár loiyóre mukabela goríbolla, tará fight goríbolla hoóde prepare ódde, mani toiyari gorédde, iínoré de asé hótom goríbolla bóli noiya officer ókkol iín de asé Bormar cabinet, Bormar ministry ttu de asé fáisala goijjé, 50 uggúa de asé noiya officer ókkol, dhoóñr dhoóñr captain or lieutenant colonel ókkol Arkanor zobinor mazé foóñsai diyé, iín dhoóñr dhoóñr command goróiya ókkol. Tóile ítararé border police hísafe de asé, taráre border or mazé de asé military aní no fare de tolla, tóile taráre fulicor háñs finai di, fulicor de asé yar mazé golai diyóre taráre de asé border ot foóñsaiyé. Tóile yar age lótiyóre Bangladece barbar de asé border or mazé army ókkol aner de tolla bóli, military ókkol aner de tolla bóli complain Security Council foijjonto goijjé. Lekin ya ehóno tará de asé noiya goríyore de asé dhoóñr dhoóñr de asé officer ókkol change gorí aní Arkan state or mazé zulum aró barái dibolla bóli. Tóile transfer iín de asé kiyólla gorédde yíanoré Zaw Htway de asé yían confirm gorí hoói daháiye. 51 mani 50 uggúa Myanmar military officer, military ókkolor officer have been transferred, mani transfer goijjé hoódde. Hoçé Rakhine state or mazé border police to deals with the terrorist group en hoiyé. Terrorist organizations, according to the government spokesperson U Zaw Htway. U Zaw Htway de asé hoiyé en hoódde eriya. Tóile the move is the part of the government plan to establish en hoiyé two new police battalions. Duwá aró noiya police battalion zeén niki border or mazé asé de ítara de asé control gorí no fare, tóile noiya de asé bútoijja aró tará battalion ókkol ere barar fouj ókkol. Tóile tará de asé government e tará de asé duwá terrorist group iínoré de asé, ki tará beci fighting gorér, taráre de asé endilla hótom gora forer, hótom goríbolla bóli, tarálla bóli noiya officer ókkol iín ere foóñsa foijjé, en hoór. Tóile er spokesperson óiyo de asé hotá yían hoiyé. Er spokesperson zibá Khaing Thukha asé, tóile ibáttu yó de asé military ókkol beci foóñsai de yíanoré confirm goijjé. Tar baade yó de asé Irrawaddy News e de asé tarálla contact goittó saiyé, kintu contact, hono contact or zoriya tarár hono manúicor lot no fán hoór. Tóile ehón noiya gorí tará de asé military ókkol foóñsai, tará de asé Rohingya musolmanor ziín fara ókkol asé, remaining people asé de decót manúic iínoré hótom goríbolla, ze niki master plan ar Bangladecóttu refugee tóile foóñsi no fare fán ze obosta gorér, tóile iín beggún Bormar mastermind or de master plan or zoriya ódde yíanoré clear gorí dahá za. Tóile aijjar ziyán news eriya yían de asé Amnesty International. Duniyair mazé insánor hókolla ham goré de álomi dhoóñr de asé organization, zibáre Amnesty International bóli hoó. Tóile ibár torfóttu ehón solodde Bormar mazé hálotor uore tará de asé noiya report oré neelaiyé, tará de asé witness mani sakki gowar sáte ar taráttu image ókkol endilla fara ókkol fura de félaiyé de, manúic ókkol injury goijjé, mari félaiyé de, guli goijjé de, héndilla sóiyi document loi tará de asé report oré neelaiyé Amnesty International torfóttu. Tóile ítara Amnesty International e UN Security Council ore request goijjé de, joldi UN Bakula Samagar de asé loncure council boiyóre joldi fáisala goríbolla, joldi action loibolla, Bormar uore joldi ekkán karwai goríbolla. Tóile UN arz mani UN ottu arz goijjé to take action mani action loibolla against Myanmar over civilian abuses mani am public ókkol, general public ókkol, niroforad manúic ókkolor uore abuses mani zulum goredde, yíanor action loibolla buli UN Security Council ore de asé Amnesty International ottu by evidently document or sáte, proof or sáte, direction de asé action loibolla buli hodún fara ókkol fura diyé de recently, hodún gór ókkol zalai diyé dé, hodún manúic ókkol maredde, hondilla átiyar ókkol use goredde, dhoóñr dhoóñr weapon ókkol use goredde, tóile cót cót manúicor dase muk zobani loiyóre tará dase report ókkol neelaiyé, ze maincór report loiyé manúic inor farar nam, táke de zagar nam, hínor bafor nam, tar nam, beggún loiyóre endilla gorí special document, ziyánore honó Bormar government e hélai no fare, théli di no fare de, endilla document or sáte Amnesty International e special report neelaiyóre UN Security Council ore aroz goijjé de ki joldi ekkán action loibolla. Toi Amnesty International tó aró request goijjé de ki buli hoilé, Bormaye ze fara ókkol furai di félaiyé, civilian ókkol mari félaiyé, injury goijjé, tóile Arkan State or ze niki manúic ókkol gór bari sára gorí félaiyé, tóile dhoóñr dhoóñr crime, dhoóñr dhoóñr dase crime ókkol Bormaye goré, tóile tarare Bormar mamalagan UN Security Council ot ekkán binding resolution neelaiyóre joldi mamalagan dase ICC court or mazé refer goríbolla, ICC court e joldi dase Bormar uore action loibolla buli Amnesty International ottu request goijjé. Tóile news yiánore Al Jazeera ar dase Amnesty International or dase website or mazé tóile tará dase clear goríyore dase yiánore hoi daháiye. Amnesty International or ze documentation ókkol tará dase, tará ki hoiye, across dase current restriction on the across ten hoiye. The ground documentation, tóile Amnesty International direct ground level tará dase report ókkol direction, tóile tará beggún confirm goríyore Arkan State ot do Shan State ot ehón ze recently maramari soler, ítarar report ókkol iín beggún. Tóile ítara dase hoódde ki 200 dase 89 based in Paletwa, tóile Paletwar dase ze niki military based, íbattú hon military ókkole hotún zai, hon zagar mazé hondilla gorí manúic mazé endilla hoijjén report ókkol. Ar Arkan State or battalion ókkol hon hon military teyong ókkolottú military ókkol neeliyóre taráre marer. Tóile iín beggúnore dase confirm goijjé tará. Tóile manúic Amnesty International dase concern goijjé recent report of the increased en hoiye. Tóile Bormar military ókkole dase Bangladecor border mazé dase tarar international law re no mani Bangladecor border ot aiyóre dase ki gorer, dase military dase endilla patrolling endilla border elakat goredde, tóile Bangladecottu complain goijjé, yar baade yó tará international law re no maniyóre tará dase military operation ókkol Arkanor zobinot salar, tóile Amnesty yiánore clear goijjé. Side hakkiya zoriya. Bere zolum no mate. Hoó na? Zulumor zoriya ciyara. Are Bangladecor mazé zaga hone diye? Sheikh Hasina ye. To Sheikh Hasina loi dua gorim na ara? Bongobondhur konna zodi Sheikh Hasina no hoito, ei Allah zane e Ruáingga hoçé tákito, noile Allah zane e Ruáingga hoçé tákito. E Bangladecor maincé zodi modot no goitto, e Ruáingga zati nafor doijja farai no faitto. E Bangladecor maincé zodi modot no goitto, e Ruáingga zati nafor doijja farai no faitto. E Mogor gulit moitto tara, tarar halot ki óito de, ki óito? Ei Allah zane e Ruáingga hoçé tákito, noile Allah zane e Ruáingga hoçé tákito. E Sheikh Mujibur konna zodi Sheikh Hasina no hoito, e manúic ókkolor ma zodi Sheikh Hasina no hoito, ei Allah zane e Ruáingga hoçé tákito, noile Allah zane e Ruáingga hoçé tákito. E Bangladec senabahini Bangalir ma baf, e Ruáingga zati tarar dilot no diyo agat. E Bangladec senabahini Bangalir ma baf, e Ruáingga zati tarar dilot no diyo agat. Ó tara raite dine forbas gorer, tuáñrar karmas goitto asé goribo. Ei Allah zane e Ruáingga hoçé tákito, noile Allah zane e Ruáingga hoçé tákito. Aró dhail tel soil hábade WFP. E cúndor cúndor gór badi der CHSKB. E dhali tele soilo daito dhabuliyo prim. E cúndor cúndor gór bañdí der siye deske bim. E maze maze berek eskul tuáñrar fuain foraito der foraito. E Allah zane e Ruáingga hoçé tákito noile. Allah zane e Ruáingga hoçé tákito. E Bongobondhur konna zodi Sek Hasina no óito. E Bangalir raza zodi Sek Hasina no óito. E Allah zane e Ruáingga hoçé tákito noile. Allah zane e Ruáingga hoçé tákito. E Kutufalang Baluhali Ruáingga bacir thal. E maze maze fucaiye ye MSF hospital. E Kutufalang Baluhali Ruáingga bacir thal. E maze maze fucaiye ye MSF hospital. E ini siyar noito decot. E Sek Hasina noito decot Ruáinggar halot ki óito de ki óito. E Allah zane e Ruáingga hoçé tákito noile. Allah zane e Ruáingga hoçé tákito.